ayah bunda, sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Jangan lupa tekan tombol loncengnya. Ceng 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 ceng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahilladzi anzala 'alainal Qur'an. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil anam. Alhamdulillahi 'ala jami'in ni'am. Al-zahirati wal batinah, as-sabiqati wal lahiqah, ad-dunyawiyyati wal ukhrawiyyah.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Alhamdulillah, hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kesempatan kepada kita, masih memberikan kekuatan kepada kita untuk mengerjakan perintahnya Allah Subhanahu wa taala, untuk mengamalkan perintah-perintahnya Allah Subhanahu wa taala, yaitu salah satunya salat Jumat dengan berjamaah. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, salawat serta salam kita limpahkan kepada junjungan kita yang mulia, Nabi Agung, Nabi yang mulia, Nabi yang termulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat pengorbanan beliaulah sampai saat ini kita masih mengetahui, masih bisa mengamalkan syariat-syariatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada hari Jumat yang mulia ini, marilah sama-sama kita tingkatkan lagi takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena derajat seseorang di sisi Allah dilihat dari takwanya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada hari Jumat yang mulia ini, marilah sama-sama kita tingkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita telah melalui bulan yang sangat mulia, yaitu bulan Rajab. Yang mana bulan Rajab itu adalah bulan yang sangat mulia, termasuk salah satu bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara keistimewaannya bulan Rajab, di dalam bulan tersebut ada satu peristiwa, ada satu kisah yang sangat luar biasa, yang sangat agung, peristiwa yang sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala, yaitu peristiwa Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Isra dan Mi'raj, para ulama mengatakan Isra itu adalah perjalanannya Rasulullah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Adapun Mi'raj itu adalah Mi'rajnya Rasulullah. Rasulullah naik ke langit berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dulu ketika Rasulullah tinggal di Makkah, beliau berdakwah kepada umatnya, mengajak umatnya untuk sama-sama taat kepada Allah, mengajak umatnya agar sama-sama masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Beliau berdakwah di Mekah penuh dengan pengorbanan, dan beliau penuh ketika berdakwah di Mekah penuh dengan cacian, makian, ujian segala macam beliau alami. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu juga beliau telah banyak
mendapatkan masalah, musibah. Di samping beliau banyak ujian, berdakwah, mengajak umatnya untuk taat kepada Allah. Pada waktu itu sebelum beliau Isra dan Mi'raj, beliau mendapatkan cobaan dari Allah Subhanahu wa taala, ditinggal oleh orang yang paling dia cintai, ditinggal orang yang paling beliau kasihi, yaitu beliau ditinggal oleh paman beliau, dan beliau ditinggal oleh istri yang paling beliau cintai, yaitu Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Maka ketika pada waktu itu juga, ketika beliau banyak ujian, banyak cobaan, ketika berdakwah di Mekah, mengajak umatnya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka beliau mencoba untuk berdakwah ke daerah Taif. Beliau berharap semoga orang-orang Taif itu menyambut beliau dengan senang hati. Beliau berharap semoga orang-orang Taif itu menyambut beliau dengan bergembira. Akan tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sambutan orang-orang Taif ternyata lebih keras daripada sambutan yang orang-orang Mekah. Ketika beliau sampai di Taif, beliau dicaci maki oleh orang-orang Taif. Beliau dicaci maki oleh pembesar-pembesar Taif, hingga beliau diusir dari kampung Taif tersebut sambil digiring anak-anak kecil melempari batu kepada beliau yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beliau tambah lagi sedihnya ketika beliau tengah-tengah sedih pulang dari Taif. Yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau istirahat di Masjidil Haram. Beliau tidur di Masjidil Haram di Mekah. Maka setelah beliau bangun dari tidurnya, beliau dapat perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk Isra dan Mi'raj. Maka yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu itu juga langsung dijalankan oleh Allah. Para ulama mengatakan jalannya yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam itu bukan jalan sendirian, tetapi dijalankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin dengan Allah Subhanahu wa taala, beliau mengadakan perjalanan dijalankan oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Maka dalam peristiwa-peristiwa tersebut, dalam perjalanan yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, banyak keanehan-keanehan yang terjadi. Banyak peristiwa-peristiwa yang terjadi dalam perjalanan beliau pada waktu malam itu. Ketika dalam perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, beliau melewati suatu tempat yang mana dulu di tempat itu dilahirkan yang mulia Nabi kita, yaitu Nabi Isa alaihissalam. Maka para ulama mengatakan, hadirin yang mulia, Allah Subhanahu wa taala memberikan pelajaran kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa pelajarannya? Bahwasannya Nabi Isa dulu adalah orang-orang yang dianiaya. Nabi Isa dulu dikejar-kejar umatnya untuk dibunuh, tetapi beliau diangkat ke langit, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan pelajaran kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat itu Nabi Isa yang berdakwah, mengajak kaumnya untuk taat kepada Allah. Orang-orang ingin menghinakan dia, tetapi Allah memuliakan dia. Maka Nabi pun di situ mengambil pelajaran bahwasannya orang yang mendakwahkan agama, orang yang berkorban untuk agama, mengajak umat, mengajak saudaranya untuk sama-sama taat kepada Allah. Apapun yang terjadi, kesusahankah, kemudahankah, semua itu akan mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Semua itu ada nilainya. Semua itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian hadirin Allah Subhanahu wa taala, yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melanjutkan perjalanannya lagi ke atas langit. Beliau dijalankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke langit. Maka beliau berjumpa dengan para nabi dan para rasul di atas langit. Dikatakan dalam satu riwayat, beliau berjumpa dengan Nabi Idris,
Beliau berjumpa dengan Nabi Adam, Nabi Musa. Ketika naik ke atas langit ke-7, beliau berjumpa dengan yang mulia Nabi Ibrahim alaihissalam. Kemudian dari Allah Subhanahu wa taala yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung menembus langit ke-7, langsung naik ke Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditempatkan berjumpa dengan Allah langsung, dengan zat Allah Subhanahu wa taala di tempat yang sangat mulia. Untuk apa berjumpa di tempat yang mulia? Untuk menerima satu hadiah, satu perintah yang mulia juga, yaitu perintah salat secara berjamaah. Maka di sini bisa kita mengambil pelajaran bahwasannya salat itu adalah satu-satunya perintah Allah, salah satu perintahnya Allah Subhanahu wa taala yang sangat mulia. Sebagaimana Allah dan Rasulnya memuliakan perkara salat, maka kita pun selaku umatnya, selaku hambanya Allah, selaku umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus memuliakan perkara salat ini juga. Dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hanat alaihi shalah fahuwa indallahi ahwan." Barang siapa yang menghinakan salat, meremehkan salat, maka dia remeh juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka para ulama mengatakan, kalau kita mau tahu seberapa besar derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka lihatlah salatnya. Kalau dalam dirinya itu mementingkan perkara salat, dengan azan langsung segera ke masjid, bersiap-siap menghadap Allah Subhanahu wa taala, maka dia juga derajatnya di sisi Allah sebagaimana dia mementingkan perkara salat. Berarti nilainya, derajat dia di sisi Allah betapa penting juga. Sebaliknya, kalau dia ini menghinakan salat, meremehkan salat, salat nanti sajalah. Udah azan Isya waktunya kan panjang, salat nanti malam masih sempat, ditunda-tunda waktunya. Maka derajat dia di sisi Allah seperti itu juga. Berarti dia remeh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka pada Jumat yang berbahagia ini, hadirin yang mulia, marilah sama-sama kita hisab lagi diri kita. Kita koreksi lagi diri kita. Seberapa besar kita mementingkan sholat dalam kehidupan kita. Kalau kita ini sudah mementingkan sholat, maka berarti kita ini di sisi Allah juga perkara yang penting, manusia yang penting, hamba yang penting. Tetapi kalau dalam diri kita ini masih meremehkan sholat, berarti kita diremehkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berarti derajat kita masih remeh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pada hari Jumat yang mulia ini kita diberi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga salat kita lagi. Semoga mudah-mudahan juga dengan berkahnya salat Jumat ini, dengan berkahnya hari Jumat ini, hari yang sangat mulia, dikatakan dalam satu riwayat hari Jumat ini adalah Sayyidul Ayyam, pimpinannya hari-hari. Maka bagaimana pada hari Jumat ini kita tingkatkan lagi amalan-amalan kita, kita tingkatkan lagi ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tingkatkan lagi amalan-amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di antara amalan-amalan yang perlu kita perbanyak pada hari Jumat ini adalah kita perbanyak sholat kita kepada yang mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah makhluk yang paling sempurna, makhluk yang paling mulia. Maka kalau kita ini dekat dengan Rasulullah dengan cara memperbanyak sholawat, maka kita berharap kepada Allah, semoga pada hari kiamat nanti kita juga dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara para ulama mengatakan, di antara orang itu bernasib mulia, bernasib yang baik, maka dia akan dikaitkan dengan perkara-perkara yang baik. Maka para ulama mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sumber kebaikan. Maka kalau kita ini dimudahkan oleh Allah untuk memperbanyak sholawat, ini termasuk salah satu tanda kita ini termasuk orang yang baik. Dalam satu kisah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, suatu ketika Imam Tsauri radhiyallahu anhu
beliau berjalan tawaf di Mekah. Maka ketika itu beliau melihat ada seorang pemuda, dia tidak melangkahkan kakinya ketika tawaf itu, melainkan pemuda tersebut membaca sholawat. Maka setelah tawaf, pemuda tersebut dipanggil oleh Imam Thawri, "Hai anak muda, kemarilah. Saya perhatikan kamu ketika tawaf tadi, engkau tidak berjalan, engkau tidak melangkahkan kakimu, melainkan engkau membaca sholawat kepada Nabi. Amalan apa yang sedang kau amalkan ya anak muda?" Maka anak muda tadi menceritakan, "Wahai guruku, wahai syekh, dalam cerita ini, dalam kisah ini, dulu ada cerita, ada kisah dalam kehidupan saya. Suatu ketika saya berjalan dengan ayah saya untuk haji juga. Maka di tengah perjalanan ayah saya ini terkena sakit yang sangat parah, sehingga akhirnya ayah saya ini meninggal dunia. Maka ketika ayah saya sakaratul maut, Allah Subhanahu wa Ta'ala merubah kepala ayah saya itu menjadi kepala khimar, kepala keledai. Maka saya kaget dan saya menangis sejadi-jadinya. Saya menangis bukan karena ditinggalkan oleh ayah saya, akan tetapi saya ini menangis karena dosa apa yang telah dibuat oleh ayah saya sehingga dosa-dosanya belum sempat diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ketika anak muda itu menangis sejadi-jadinya, beliau pun tertidur ketika itu juga. Maka ketika tengah-tengah tidurnya, beliau bermimpi bertemu dengan seorang pemuda yang sangat tampan sekali. Beliau belum pernah berjumpa dengan seorang pemuda yang tampan seperti itu sebelumnya dan sesudahnya. Maka dia bertanya, "Wahai anak muda, siapa engkau?" Maka anak muda tadi yang tampan dalam mimpinya itu berkata, "Saya adalah nabimu. Saya adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam." Maka anak muda tadi itu menjawab, "Marhaban ya Rasulullah, selamat datang ya Rasulullah. Apa kabarmu ya Rasulullah? Alangkah bahagianya diri saya bisa berjumpa denganmu ya Rasulullah." Maka pemuda tadi melanjutkan perkataannya, "Rasulullah, saya ada masalah ya Rasulullah. Ayah saya ketika sakaratul maut, kepalanya telah berubah menjadi kepala khimar. Dosa apa yang telah dibuat oleh ayah saya ya Rasulullah?" Maka Rasulullah SAW menjawab, "Ayahmu dulu ketika di dunia, pertama ayahmu itu suka makan riba." Maka para ulama mengatakan, hadirin yang mulia, orang yang suka makan riba, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan melihatkan, Allah akan tampakkan azabnya sebelum di akhirat ketika dia masih di dunia. Akan tetapi kata Rasulullah yang mulia, akan tetapi ayahmu ini saking bandelnya, saking suka makan riba, akan tetapi ayahmu punya satu amalan yang istimewa, punya satu kebiasaan yang sangat istimewa di sisi saya, kata Rasulullah. Amalan apa itu ya Rasulullah? Kata anak muda tersebut. Dulu ayahmu ketika di dunia sebelum meninggalkan dunia ini, ayahmu istiqomah, rutin setiap malam itu dia tidak akan tidur. Dia tidak akan tidur setiap malam sebelum dia membaca sholawat kepadaku 100 kali. Maka dengan amalan yang rutin dia kerjakan tersebut, saya memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar bisa mensyafaati ayahmu itu. Maka Rasulullah SAW dalam mimpinya anak muda tersebut memasukkan tangan beliau yang mulia ke dalam kain penutup wajah ayahnya tadi. Maka ketika itu dia langsung terbangun dan dia membuka kain penutup wajah ayahnya. Maka ketika kain itu dibuka, dia sangat kaget ketika itu juga. Ternyata kepala ayahnya yang berubah menjadi kepala khimar telah berubah menjadi kepala manusia semula. Dan kepala ayahnya, wajah ayahnya lebih tampan daripada wajahnya sebelumnya. Maka hadirin dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah keistimewaan salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka bagaimana pada hari Jumat yang mulia ini kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah, dan jangan lupa kita perbanyakkan lagi salawat kita kepada yang mulia baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ja'alanallahu wa iyyakum minal faizin al-aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al-mu'minin al-muhsinin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعملا متقبلا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعلما نافعا ورزقا حلالا واسعا مباركا وذرية طيبة وشفاء من كل داء. اللهم إنا نسألك العافية نسألك تمام العافية نسألك دوام العافية نسألك الشكر على العافية. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. حسبنا الله لما أهمنا حسبنا الله لمن عادانا حسبنا الله لمن خدعنا حسبنا الله لمن حسدنا حسبنا الله لمن مكر بنا حسبنا الله من جميع خلقه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد. السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا رسول الله. Terima kasih telah menonton dan mendengarkan perkataan yang baik. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan, dan hati akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.